Aha, aha, te momento a yega. Si bosan sinti mi un rato keto, no? Bosa tin cierto topiconan, cierto cosnan cu di mes ta pone bo. Bosa bay pensa un rato, bay un tiki mas diep, anto esey a pasa mi un momento, un rato asina, y nos ta hende, no? Anto tin bia ora bo haya cierto topiconan, cierto caso, nan ta pone bo eventjes bay sinta pensa, e e, mi ta den un comunidad, Unda mi por yuda e persona aki? Kiko mi por hasi? Kiko mi por nifiká pa e persona? E kosnan aki ta serio. Anto, esei a pasa eventjes un rato awor, eh. Pero, nos t'ei. Anto, mi ta bai kompartí ku bo, mi ta bai kompartí ku bo e tópiko di awe, primeramente, ku ta strès ku ansiedat. Kon bo ta hasi Mira esakinan, identifiká nan, anto kon por por ta deal ku nan. Ta kosnan ku nos tur ta mak mi den bida. Por tin hende tine un tiki mas ku otro, pero nos tur ta mak mi un tiki stress òf un tiki tin ora ansiedat. Anto nan ta kosnan serio. Nan ta kosnan serio paso bo por haña bo ku Konsekuensia ku bo salú pa motibu di esakinan. Dus p'esei, awe nos ta bai papia un tiki over di esaki, anto pa kolmo mi tin dos Naila Bonsa Kiko ku ta di link tambe ku e mesun topiko. Anto nos ta bai kombersá over di dje. Danki naturalmente pa tur esnan ku ta den sintonia atraves di nos rednan sosial. Bon bini, bon bini den segmento aki. Anto naturalmente mi dushi oyentenan atraves di Radio Tropics shen sinku punto sinku. Nos ta on, nos ta kla pa nos drenta mesora den e topiko. Boso mak 21 ora por ta bo ta sinti. Bo sa ku bida na dar momento ta birando hopi pa bo, dus bo ta sinti por ta bo kosnan normal di bida, e por ta bo trabou, e por ta kas, e por ta tin ora famia, e por ta diferente sirkunstansha, por ta kosnan ku kisas no ta ni masha ta makan ku bo, pero e ta duna bo un tiki stress, por ta stress paso bo no por nifiká nada pa e hende òf stress paso bo no tin un salida for di e situashon. Hopi ta esnan ku ta lucha ku esaki. Anto un kos tambe ku tin bia ta duna nos stress ta vooral e parti di finance di bida ora bo ta sinti bo un tiki bo sa pega bo no tin salida bo no tin alternativa anto bo ta haña tur e preshon rondó di bo pa bo figure things out pa bo get things done anto bo ta sinti manera e e kon mi ta hasi sigui. Ki mi tin ku hasi? Unda mi ta robes? Etcetera. Anto e ta real, e ta real. E ta un realidat di bida. Stress ta un realidat di bida, pero stress por yega na e parti ansiedat. Anto esei tin ora por bira peligroso pasobra ya kaba ta birando algu físiko. Bo kurpa ya kaba ta bisando bo ku algu no ta oké. Anto. E ta algo hopi real. E ta hopi real, anto e ta un kos ku nos mester para ketu na dje. P'esei ta hopi importante pa nos tin nos pas mental i nos trankilidat. E loke ku ta duna bo strès ei, e no por keda forma parti di bo bida. Si ta trabou, mester yega na un solushon pa e loke ku ta strès bo. Si ta den bo kas, mester yega na un solushon pa loke ku ta strès bo. Si ta bo finance, bo tin ku buska alternativanan pa wak kon por. Anto einan mi ta bisa kon importante e ta pa bo komunidat. Foral esnan ku ta mas ayá, ku tin kòntròl riba sierto kosnan. Bo ta tende hopi kos di mental health, nos ta bin bèk na dje, pero kiko di bèrdat nos ta hasiendo pa aliviá un hende su strès? Ki nos ta hasiendo di bèrdat komo komunidat, komo gobièrnu, whatever? Ki nos ta hasiendo pa yuda? Komo famia, laga nos kuminsá einan. Nos ta yudando otro? Ok, algun puntonan importante pa rekonosé strès i ansiedat. Kambio den estado di ánimo. Si bo ta mas iritá, bo ta rabia fásil òf bo ta tristu sin rason, ta señalnan kaba ku bo ta pasando den momentonan di strès. Problema pa drumi, si bo ta sufri, bo no por drumi anochi, bo ta sufri di insomnia, esei ke men ku bo tin un tenshon mental. E ta un indikashon kaba. Doló físiko sin motibu. Por ta bo ta haña hopi doló di kabes, lomba, bo stoma ta hasi doló. Ta efektonan sekundario di strès. Kansá konstantemente. Si bo ta sinti hopi kansá, por ta sin un motibu, bo no kore ni nada, pero bo no tin energia, bo ta kansá, e ta un símbolo di strès. Anto e por ta tambe ku bo ta akumulando hopi strès ku por bira ansiedat. Preokupashon sin fin. Dus bo preokupashon no ta kita. Bo no ta sali for un, bo ta den un otro preokupashon. Bo no por enfoká hopi riba awor aki, pero ya kaba bo mente ta bayendo riba e e ki ta pasa otro siman. Anto bo ta evitá pa bo tin kontakto sosial ku hende hopi bia bo ke ta bo so. Bo no ke ta rondó di hende. Ta sierto puntonan kaminda bo por rekonosé ku bo ta bayendo den e direkshon di strès i ansiedat. Anto e ta hopi, pero hopi serio. I ho i ta un kos ku nos mester paga tinu na dje. Si bo tin hende rondó di bo ku bo ta mira ku tin un ora por ta ilustrá e símbolonan aki, papia kuné. Aserk'é, puntr'é si e ta oké. Kisas e no ta bai konta bo, pero bis'é ku na su tempu bo ta willing, bo por e por papia ku bo, bo por skuch'é. Enton si e ekspresá ku bo mes, no broadcast su kosnan. No tuma su echo ku el a kompartí algu ku bo anto broadcast e. Tum'é na serio. Si bo aserká un hende puntr'el, hey, tin algu ku mi por yuda bo kuné? Sòru pa di bèrdat Bo tei ke intenshon ei pa bo yud'é kuné. Bo a komprondé? E ta algu hopi, hopi, hopi importante pa nos support otro i tambe ta hopi opservá hopi bon rondó di bo. Paso un hende por ta hopi ketu, kuantu bia nos no ta mira ta sali den korant? Of nos ta mira hasta den pelicula un persona super ketu of tin bien super alegre anto paden e ta bezig ta deal cu hopi cos bambo ta tene persona a suicida su mes. Por ta nos mes tambe como community, como famia, como mayor, como amigo, como colega por reconoce tin ora ora un persona ta cargando cu un situacion su so. Anto kico nos ta cla pa nos haci pa e hende aki? Con nos por yude? E promé kos ku ta importante tambe pa un persona ku ta sufri di strès i ansiedat ta no deal kuné bo so. No deal kuné bo so. No karga mundu bo so. Rekonosé ku tin algu einanan, anto purba buska yudansa. Bo no ta swak ora bo ta buska yudansa, ora bo ta puntra pa yudansa, at all. Bo tin kurashi, pasobra hendenan hopi bia no ta sié. Bo tin mester di yudansa, aserká e personanan apropiá pa bo por haña yudansa. No no karga e mundu bo so. E no ta e no ta bon. Bo no por hasié. No karga mundu bo so. Bo no meresé hasi esei ku bo mes. Habri bo mes pa bo por haña hèlp. Puntra pa hèlp. Anto esnan tambe rondó di bo, mi ta spera ku no ta mirando bo den un situashon, anto ta ignorá e situatie. Look for help, please. Tin hopi hende eyfo y ora mi yega na e cartanan cu mi a ricibi, bosonan lo comprende dicon mi ta bisa esaki. Pa tur esnan cu ta scuchando mi, bo ta sintiendo señalnan asina aki, comunica cu un persona, papia cu un hende, expresa bo mes, busca yudansa, paso atrobe bo no mester carguele bo so. Papia ku mi. Laga nos wak kon nos wasi yuda, pero no karguele boso, por fabor. Kualkier di esnan ku ta sinti ku por ta nan por tin sierto señalnan asina ki anto nan mester di kualkier un help, support, un un profeshonal pa papia ku nan forever, kisas bo no ta durf hasi bo mes, bo ke pa mi help out ku e kontakto òf whatever, manda mi un whatsapp na sinku sinku kuater ochenta sero kuater. Ban lucha huntu. Pa nos no ta den e situacionnan aki mas, ok? Mi ta ei pa bo. Laga nos ban mesora tambe pa e segmento di Naila Bonsa Kiko. Anto manera mi a indica tin dos caso cu tin di haber cu stress y ansiedad. Mi ta bai pa e prome, no? E ta bisa lo siguiente. Bon dia Naila. Mi ta un mama ku sinku yu. Mi ta traha duru pero e finansa no ta kubri tur kos. Mi no por a kumpra algun kos di skol pa mi yu. Mi a splika nan esaki pero nan no a keda muchu kontentu ku e echo ku e aña skolar nobo aki nos tin ku krimp in. E manera ku nan a aktua a kibra mi kurason. Paso ta por mes mi no por. Anochi mi no por drumi, mi ta sinti mi pechu ta pertá i mi mente ta bai bin. Mi ta sinti ku mi a faya komo mama. E ta hopi tristu. E ta hopi tristu pa lesa un situashon asina aki di un mama ku tin sinku yu, anto kon Su manera finansiero no ta permití pa e hasi muchu, anto riba dje yunan ta malkontentu kuné. Bo sa hopi bia ora ta trata di yu, nan no ta komprondé kuantu esfuerso nan mayor ta hasi tin ora, pasobra nan ta risibí e kos. Nan no sa kuantu kos un mayor tin ku pasa den dje promé ku yega na loke ku nan tin. Anto esei ta komprendibel. Mama, ami lo bisa bo papia ku bo yunan i na dado momento nan lo mester por komprondé ku tin kosnan un tiki mas esensial i importante ku tin e luho di kosnan di skol. So tin bia ta esei, tin bia nan ke un tema, tin bia nan ke sierto kosnan dikon. Na skol hopi bia muchanan ta wòrdu tentá. Anto dor di esaki, outomátikamente nan ta kai den un houding kaminda nan tambe ke nifiká algu, nan tambe ke bria, pa evitá ku nan ta wòrdu kompará òf tentá. Dus, esei ta kisas un di motibunan dikon nan a sinti un tiki manera, ah, oké, no, nos no ta bai haña e ekis kos. Anto den nan mente ya kaba nan ta pensa òf prosesá e e ora mi bai skol, Mi ta bai wòrdu tentá òf mi no ta bai fit in. Tin sierto peer pressure na skol tambe ku ta pone muchanan aktua sierto manera. Strès ekonómiko ta un peso grandi. Pero semper bai bo tin ku splika nan ku ta esaki mi por. Anto. Kon ku e e bira nan lo tin ku komprondé ku praktikamente ta esei bo por mama. Importante ta pa wak rondó den community, mi no sa den e bario, e komunidat, ken por help out ku e kosnan ku ta nesesario. No laga nos bisa. E deseo di e muchanan di react, pero kiko ta ègt nesesario ku por kaba di kompletá loke ku ta importante. Anto kisas meanwhile ku e skol e e lunanan di skol ta bayendo, por ta tiki tiki bo por haña tòg e kosnan ku nan tabata deseá. Pero pa start up e lokenan ku ta importante, uniform, kos di pia, e tas naturalmente, anto tin algun hebben en zeggen ku e muchanan mester tin den nan tas i mas ku tur kos alimentashon. Des esei ta e kosnan ku ta mas importante i despues e kosnan laga nos bisa un tiki di luho ei por bini. Ok, nos ta ban wak, nos ta ban wak kon por hasi yuda ku lokenan ku falta. Ok. Paso mi no ta kere ku niun mama kargando un famia asina en su so mester ta den e stress ei. Ke men nos ta bai pusha. Nos ta bai pusha, ok mama, bo no ta bo so den e situashon ei. E otro karta ta bisa. El a titul'é Sostené tur kos mi so. Ok, mi ta bai kuminsá lesa. Hi Naila, mi ta traha dos trabou. Mi ta yuda mi mama ku su remedinan. Tur hende ta bisa mi ku mi ta fuerte, pero mi ta sinti un peso den mi kurason. Un anochi mi no por hala rosea normal. Mi kurason tabata bati duru. Ora ku mi a bai dòkter, dòkter a bisa mi, Bo no tin problema ku bo kurason. Bo ta sufriendo di ansiedat. Pero kon mi ta hasi biba trankil ku tur e retonan ku tin den bida? Naila por kontestá mi? Ansiedat no ta algu fásil pa kuminsá pa dil kuné. Pasobra na momentu ku ya kaba bo yega na e parti di ansiedat ta señalnan ku bo kurpa, loke nan ku tabata pasa bo, e rosea etcetera, i bo kurason ta bati duru ya kaba ta señalnan ku bo kurpa ta sklamando pa bo stòp di strès ku bo no por mas. Anto ku bo tin ku sosegá. Bo lo tin ku Base prome stap ba uit bo mes ku nos. Nos mester kambia un rutina, algu den bo bida mester shift. Mester wak unda por haña yudansa pa e parti vooral ku e medikamentu di mama. Si mama por ehèmpel depende di kiko eigenlik e remedinan ta. Si e por haña un seguro, algu ku por yuda pa bo no tin ku haña bo ta. Carga mundo asina ki haciendo dos trabou. Bo esey ta pone cu bo no tin energia pa bo mes pa bo relax. Anto nos tin cu traha riba algo. Paso uno ta pa bo support bo mama cu ta algo hopi bunita cu bo ta haciendo y e otro ta cu bo salud ta bayendo atras. Anto bo mester di yudansa awor aki un tiki rondo di bo pa cu e situacion aki. Esey ta sigur. Mi ta hopi proud di e echo ku a lo ménos awor ki bo a hasi e promé stap di puntra pa yudansa, ku ta sumamente importante. E ta bisando ya kaba ku hey, mi ta aki nanan anto mi mester e help, dus esei ta un bon stap. Anto ban awo pa wak kiko ta e kosnan ku por hasi pa yuda. Si tin kualkier un instelling ku loke drenta den kontakto por ta ku e persona aki, bo por manda mi un whatsapp na sinku sinku kuater ochenta sero kuater. Anto e ora mi por pone bo den kontakto kuné anto e ora ei pa por yud'é. Pasobra tin kosnan ku ègt ta un tiki Te anto ku ora un hende sklama pa help, nos mester por teipe. Nos no por papia solamente di mental health, anto ora e momentonan yega ku hendenan ta sklama pa yudansa, nos no ta sali pa nan. Dus nos mester por yuda otro. Esei ta sigur ku loke ku e meta ta tambe pa ku nos tur riba mundu sirbi otro, tei pa otro. Dus nos mester yega na algu pa ku esaki. Mi ke bisa bosan tur dos ku a manda e kartanan aki pa mi, bosan no ta bosan so den e lucha aki, tin hopi hende eifonan ku ta pasa mes òf mas òf ménos, pero ku tambe ta pas'é i ku tambe mester help. I bosnan ta e promé superheronan ku a sali afó aki bisa, hey, trèk n'e bèl, tal kos ta sosodiendo. Anto. Bosnan ta bai habri porta no solamente pa bosnan dos, pero tambe pa otro personanan ku tambe ta mak mee den e situashonnan aki. Anto den un komunidat mester por tin un instansia, un kaminda ku por als, ku por yuda. Anto mi ta kere den bida tin ora nos mester ta mas ku papia, anto pone tin ora manos a la obra. Ban yuda. Ban yuda. Si, sigur mi ta pensa. Anto. Nos ta bai pusha. Nos ta bai buska e alternativanan pa nos yuda e dos personanan aki ku a manda e kartanan aki pa mi. Oyente, esaki ta basikamente e topiko di awe i tambe e kartanan ku a touch mi kurason tiki. Pasobra mi ta bisa, tin bia den bida bo ta sinta wak rònt, bo ta bisa, hòmber mi tin un mal dia. I sin imaginá bo ku tin hende ku tene asina èrg. Nos mester fungi komo yudansa pa otro, anto mi sa ku nos ta bai logra esaki tambe. Danki pa tur esnan ku a sigui mi atraves di nos retnan sosial, anto nos ta sigui naturalmente atraves di radio 105.5. Anto kòrda kualkier un yudansa pa ku e personanan aki no keda sin kòntakto, oke? Ban yuda, ban yuda otro pa baha ful e situashon di e mental health aki. Stress, anxiety, tur esaki ku ta pasando den nos komunidat. Huntu nos por sigur. Ok, laga nos switch bay back pa mi hendenan di radio. Chau chau.